Hello, ama baba, brothers, sisters, ekdam mon dukh laga video ase. Apni khan already thumbnail te bi dikhi na ase. Etu brother karne moi bi bishi sacrifice kurise. Bosti pra, morning pra bhat nakhai kena, ahai kena Mon Town punchise. Mon Town te ghor puncha piche te bag sita rakhi di kena tai khan laga bosti Tutok Chingkhu te jai kena enaka bona thakise video toh. Bishi sacrifice kurise, kile tai bishi serious ase koa karne. Aro apni moi dunia te pothai dia hoile toh, Isor laga kam kuribole, manu bachai dibole karne, dukh pai na thaka manu khan karne, enaka ekjon ekjon modot kuribole karne apni laga life te bhal para rakhi ase, moi laga life te bhal para rakhi ase koina etu bhabna kuri kena moi Isor laga kam kuribo na bhabna kura nishina enaka jai kena moi video banaise. Hoile bi pusung din enaka brother Jembang toh enaka dunia pra chari kena jai ja hunise. Kiman jun ama baba apni khan kiman jun pra modot kurise, bishi khushi pai ase. Ekta bhal kotha toh ki ase koile toh, tai ke cancer bimar rakhise, mok, dang te bhat khabole para nai. Etu puisa rokha nishina hai tai toh. Etu puisa lui kena etu hospital te ja time te hospital te morise koise. Ami khan puisa dia piche te sida morise koile toh kiman bishi sad na, kiman bishi sad. Hoile bi ami khan laga puisa lui jai kena tai hospital, at least hospital te pongji kena dawai ekta hoile bi, duita hoile bi mari kena tai laga body ke enaka melai kena enaka jai ja ase de. Ami khan ki expect kurise, tai ke ekta dawai hoile bi, ekta tablet hoile bi khilabole karne, ekta biji tak bi maribole paribole karne koi kena ami khan sacrifice kurise. Hoi, tai karne sacrifice kura nishina, tai ke bi ida dawai khan toh enaka pura apply kuri kena, enaka hoa piche te hi enaka muri jaise de koina ami khan opor te etu bi koi dia ase. Aro secondly, tai khan toh bishi dukh pa laga family ekta thakise, apni khan opor te bi dekhai dise, ghor khan bi pura buja buji, tai laga ama baba bi eku nokore, tai laga maiki bi eku nokore, khali mota bacha ekta ase. Apni khan already jane thakibo. Etu but etu mota bacha bi school te pothai thaka, etia tai khan chari dise, mane charibole dise, bacha ke school jabole dia nai, kile tai laga baba ke cancer dang te na enaka ola karne cancer laga bimar ke toh puisa bishi jai, ami khan jani na ase. Etu nishina tai khan bacha ke tak bi school jabole nidi kena enaka tai laga baba laga treatment karne enaka sacrifice kurise. Hoile bi family members tai para chari kena rakhi dia tai laga ama baba, tai laga maiki bacha khan opor te apni khan prarthana para yaad kuri dibi. Apni khan te bi moi koi ase, Isor para bless kuribo. Sobse dangor toh Isor ase. Ami khan laga life bachai dibole laga toh Isor ase. Isor nai koile toh ami khan te eku nathakibo. Isor thaka karne hi ami khan te sob thaka ase de, koina ami khan opor te koi dia ase. Asol toh tai khan para koa hisab te toh tai laga maiki, tai laga bacha aro etu jun bimar hoi kena morise, cancer bimar para, tai khan toh alag jaga te thakise koise. Alag jaga te thaka toh enaka bimar ola karne tai khan Dimapur, Kohima te enaka treatment lui lui kena para nai hoile bi, etia toh upai nai koina tai laga ama baba osor te hi enaka khoraise koise. Before bosti ke nokhora age te tai khan alag jaga te thaka toh hajira jai kena etia pabo, etia khabo, ena type te ena dukh pai kena thaka laga family ekta thakise koise. Ekdam sad thakise tai khan la story huna piche te. Kile koile toh hoi, ami khan kam nokurile toh ki khabo? Kam nokurile ami khan kot para toka poisa lobo? Ena laga dunia laga niyam aro dukhia laga niyam ena hoi jaise. Bishi emotional enaka feel kuri ase, tai khan laga ghor, tai laga ama baba, tai laga maiki bacha khan bhabna kuri kena bishi enaka bhabna kuri ase. Kile bishi enaka tai khan dukh paise koise. Etu brother hoile toh khabole bi napare, even pani tak bi khabo napare. Olop solop hoile bi tai laga muk te na, ene tai laga mane moikhan te mon ekta satisfied nai, bimar hoina thaka manu na khai loile toh ekta mon satisfied nai. Kile taikhan jabardasti hi taikhan enaka muk te pani hoile bi, bhat hoile bi enaka pani te enaka bonai kena na, ena bonai na, yate ena nak toh ena bon kuri di kena enaka dhali koise. Nak bon nokuri na dhali se koile toh nak pra hi enaka olai jai koise. Ena type te, aro ulti kura bi, khun khun pra hi enaka ulti kuri kena enaka bimar hoi ja, ena thakise. Bishi morom kuri ase, hoile bi manu laga life toh kita bi poisa pa kinibo napare, manu laga life toh nijor laga ghor mati pa kinibo napare. Sob Isor laga hath te ase. Isor taijon laga problem enaka ek kuri dia, taijon laga din, taijon laga moina, taijon laga sal enaka pungji ja karne enaka jai ja hobo pare koi kena enaka bhabna kuri ase. Aro ekta kobole bishi mon ja toh, ami khan Nagaland te bishi hoi ase. Cancer patient bishi hoi ase, cancer bimar hoa khan. Aro pet phuli phuli kena maiki khan bishi dukh pa huni ase. Moi kobole mon ha toh mota khan te iman pet phuli kena thaka toh nedekhi. Etu pra morom pra maiki khan bi apni khan nakhabole laga, nalobole laga, moi laga suspect toh dawai khan khai ase naki? Moi bhabna hisab kore toh nokuribole laga kam kuri ase naki maiki khan bi? Kile maiki khan te pet bishi phuli phuli kena dunia pra jai ja aro dukh pa khan bishi dikhi ase. Etu karne mai khan bi bishi aware thakibi. Ki nakhabole ase, ki nalobole la ase, etu toh para tak, etu toh practice nokurile bishi bhal, moi bhabna hisab te toh. Ena laga condition olai jai ase. Bishi jun manu pra moi ke Saturday te phone ba time te moi ke phone kure, brother, pet phuli kena ase, cancer bimar hoi kena ase, accident hoi kena theng hath bhangi jai kena ase. Moi ke bi rest bi napai kena moi ke enaka phone ahai. Hoile bi family members, ama baba, moi la video te sai kena support kuri kena aha khan, apni khan te kobole mon hoa toh ki ase koile toh, moi ke Saturday din te pai, moi bonai di video. Etu bonai kena aji din bonabo, aji din sida upload nokuri koile toh, kitaba toh duita tinta bi hoi jai ek din te video bonabole karne. Etu toh ek din te ekta, ek din te ekta enaka upload kura karne toh apni karne toh deri bi hoi jabo pare, moina bi hoi jabo pare, kile moi laga time toh advance booking, advance enaka upload kurina rakhi dia karne enaka hoi jai thake. Etu karne moi kunuba brother sisters khan te toh koi, moi laga time hi rukhibo parise koile toh, moi toh okay ase, hoile bi moi laga time rukhibole para nai koile tate toh upai nai, ki nokuri di koina ena koi thake. Toh ahabole laga din te bhal din, bhal life pabole karne try kuribo. Koa nisna, ida yate agi te moi koa nisna, brother Jembang, tai tu Dutok Chingkhu laga thakise. Hajira kurina khai kena thaka manu ekta thakise, tai la maiki tai jun toh dunia chari jai jaise, koa nisna. Prarthana ba ya kuri dibo, takhan laga family opor te ena laga dukh sukh na ahibole karne, ena laga bimar simar na ahibole karne, prarthana ba ya kuri dibo dei, koina janai dia ase. Aro ekta last ekta kobole mon aha toh, dikhise ami khan 53,080 rupees aha ami khan hand over kurise. Etu poisa pra kinibo parise koile toh, etu poisa di kena kinibo paribo thakise life toh. Hoile bi para nai. Ha? Para nai toh. Apni ke poisa ase naki? Apni ke ghor mati ase naki? Apni ekdam gari, dangor dangor gari, notun notun ola gari ke berai ase naki? Berai bi bhal ase, thaki bi bhal ase. Ne thakile toh ami khan dukhiya manu khan para bi kunla mangibo. Ekdam bhal ase, hoile bi ama baba, brothers sisters, Isor bisaribi de. Isor hi sobse dangor ase. Moikhan laga saman ba moikhan laga kotha ba bi Isor laga morom hi sobse dangor ase. Isor te prarthana kuri thakibi. Isor bisaribi de koina apni khan opor te etu short te etu janai dia ase. Kiman jun saise, thank you so much. Aro moi laga Instagram te aro Facebook page Awang Borman, Awang Borman ase, tate bi apni khan follow kuri dibi. Koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you and love you. Bye bye.